Dït cɔl Mathon, Mathon Juet, rɛn Karaba. Cɔl Mathon, kai. Hal Mathon Juet, piny Karaba Bor Town. Hey, Nyal Sukar Jale. Hey, hey. Hey, Nyal Juet Mathon. Jakï dum kan wai piny da. Nyal Mathon. Juet Mathon alela. Juet Best Pale, Karaba Bor Town. Agai. Aiwa. Atɔ̈ medan ë leŋ adï. An jë gɔl. Alela, Al Juet Mathon. Dak cak. Kobra. Kuac, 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 kuac. Kuac, kuac. Ee kuany tɔŋ amol. Ee Macieŋ cïr piɔ̈u acä ku jɔŋ Juba. Ee Nyal Thoŋ Bap. Jak cän dït ku agɔu kör ku ŋuan. Tɔŋgo yen ca muɔ̈th nyan ë Liwa Thɔn Ayic. Thank you so much, sister. Ee Nyal Thoŋ Bap. Alela palele Juet. Al sukun, al sukun. Yak cän dït ku agɔu ku kör ku ŋuan nyandiɛ. Këdï cɔl Maguɛk. Maguɛk alela. Cï cɔl Marau. Marau alela. Makɔl in ca muɔ̈th arëët, Mathoŋ Bap. Alela, alela, al Nyarial. Nyarial gai tiŋ, ca muɔ̈th arëët. La dhoro biure. Go, go. Peter Makur. Dɔŋ Ayun Ajok. Dï cɔl Amɔny Ajin Athiɛth. Peter Makur. Lugar ko. Wanyin jaŋdï. Dï cɔl Balula. Jana jit. Leŋ diɛt, ca leŋ diɛt bï thii ku tuɔl. Ca leŋ diɛt. Ca leŋ diɛt. Alel al Juet Mathon Pale. Juet kën Pale Medan Karaba. Wɔ tɔ̈ piny Bor, Jonglei State. Ayut dɔ̈ɔ̈r kaam yï Juet Mathon. Jal payam any, jal a Paleŋ Leek, Anyidi. Arɔm piny ëkööl, pɛɛi nïn 19, yom Sabit. Ai, raan bï nyïïn la puɔ̈l. Ca muɔ̈ɔ̈th këdït ë cɔl Anyuɔɔn Kuɔl, këlë Anyuɔɔn Kuɔl Mabiöör, piny Australia. Ca muɔ̈ɔ̈th wën wëlën. Ku cïn piny ala liu, ë? Balun anɔŋ kë ba lueel. Bara yï ayaŋ wei de a balun. Ayaŋ dan. Ayaŋ dan a piɛth. Bar jam apiɛth balun yïn woi piny nɔm. Yöŋ ba lɛ baai ku yöŋ loi rɔt de kul. Ayaŋ dan wa pol ba le wa thum. Ayaŋ dan bï tik arë. Bï yur bɛ̈n. Apuɔth nɔŋ de cïn nyuc ka dhiac yuric yïn balun can ba jäl ɣöör ë yïn. Ca nyuc ka tɔ̈ yuric. Ɣɛn atɔ̈ yuric. Ayï tɔ̈ yuric. Rum thiin cï rɔt looi wan tɔ̈ yuric. Yen aca bï tɔ̈ tek yen aka cï bï bɛ thiëc tɔ̈ yuric. Man tek yen ënë raan lëu yur. Ku kë jal tɔ̈. Ë Palek alam kek bïk yuïr cï tem kɔ̈k kë yuɛ̈r kën kek ë buma. Palek ë payam Anyidi kë yuɛ̈r kën wɔɔk kek ka yok lueel man adï kë yen. Gokï yuïr go tem kɔ̈u. Raan jam ɛn Biöör Majuël. Apuɔth arëët ca muɔ̈ɔ̈th Biöör wëlë. An cï dhuk leŋ thar. Wɔ tɔ̈ në live Karaba. Pani jalo leŋ nɔm dan wa. Nyariɛŋ Gai, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Kɔc kuɔ na ye clear ke luɛl ke ke clear. Ɛn commentator Nyɔŋ Majuëc dït atɔ̈ ke we. Live in Bor. En ke kuany en yur kënë en ke cɔl kuac. An ke min kun jale. Ku raan cï dhil ë thiaak acï lɔ kɔc. Na bä kɔɔr bä nyïïr ke paan ë Juet Mathɔn, akɔɔr bä ke luɔi thilɛ muk, ku lueel salam, ë lueel abï dhiɛc ke lëk keek, lueel salam ya sukar jalë. Ku bä leŋ leek ajäl tiit wek kɔc kuɔ. Thiëk Anyɔk jɔ muɔ̈th. Biu Jol jɔ muɔ̈th. Thank you so much. Ka jɔl a cï loor ku cï muɔ̈th. Mɛ̈k jɔt dɔm. Muɔŋ dïït ajöŋ akuɔc, kei, yeŋ ader konel, kei, maguure. Diɛɛr ku mïth adiɛt, alir puɔ̈c ma cï ŋoor an ë kɔc. Kuar Awany Maŋuk. Yï cɔl Awany Maŋuk. Ë wëndun apat. Alir puɔ̈c ma cï ŋoor an ë kɔc. Yï cɔl Deŋ Maret, raan wään ë yur ke Nyathuk. Diäär ku mïth adiɛt, alir puɔ̈c ma cï ŋoor an ë kɔc. Muɔŋ dïït ajöŋ akuɔc. Diäär ku mïth kueen ke raan ë yur ke cɔl Deŋ Mabor. En ka cɔl nɔŋ yur kënë. Ke Macäŋ nɔŋ yur. Macäŋ cïr piɔ̈u aca ku jɔŋ Juba. Leŋ, leŋ cï rɔm arëët. Ca muɔ̈th arëët këdï cɔl MTN. Tɔŋ Aliir ca muɔ̈th Kampala. Cï cɔl la pɛr maca. Aranya mula ciek juëër jaŋ dur. Nyagak. Ë leŋ cï röm arëët, ayïn piɛc bɛ̈n ke juëët ke këdït cɔl Paleŋle. Wɔ tɔ̈ Bor, Bor Town. Mamer Abdallah ë ca muɔ̈th arëët. Dï cɔl Awany Kɔ̈k. Wël Manyɔŋ Adut. Awany Maŋuk. Dï cɔl Awany Kɔ̈k. Awany Kɔ̈k. Bol Pancol yïn ca muɔ̈th. Yïn Yɔŋ Biaar Mïrï thɛɛr. Aya yïn Yɔŋ Biaar Mïrï thɛɛr paan Ciëën Mathɔn. Abï dhil dhuk yur yic nɔŋ en monydït bɔ̈ Ciëën. Dun Ajaŋ Kuany ca muɔ̈th. Bol Pancol ca muɔ̈th. Gɔŋ tuŋ ala, alɔn wun acie piny. Oka tharik, gɔŋ tuŋ ala, alɔn wun acie piny. Kumara. Pale alela. Al juet. Oka tharik. Nuɔrɛth alela. Al juet Mathɔn alela. Pale al juet. Akeer. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th, share the video, Ayen Majaŋ Anyuɔɔn, share the video. Wek ca muɔ̈ɔ̈th, Majuëër dït ke wek. Peter Makur. Mɔr Ageer acɔl Pandek acï muɔ̈th. Cï cɔl Thiɔ̈ŋ Nyan Palɛu. Bɛ̈ny Cabam Jale. Thiɔ̈ŋ Awarial. Ipan kɔ̈k. Thank you so much, Ayen Majaŋ Anyuɔɔn. Thank you for your sharing. Peter Makur. Kumarau. Yï cɔl Adac. Malimire. Hal alela Paleŋ Leek, hal Juën Mathɔn, piny Bor Karaba, ayaŋ abï lɔ thïn ëmɛn. Wɔ bï lɔ thïn Pale Juën Mathɔn fi Bor Town. Na kuc Arabic aluɛl jaŋku. English, Kiswahili, Arabic, thoŋ Jiëŋ kul fi. Ayun Yɔŋ ku nɔŋ monydïtden cï bɛ̈n ka bï yök ke yen. Wɔ tɔ̈ Karaba. Akuc aŋuɛm. Juëc däm lɔ nɔŋ kek math. Akuc aŋuɛm. tɔ̈. Yï ma jiëc wën yïk abɔt. Pale ya lek abuk wai wai. Rɔl wä cï wäär nyara. Jɔl wën wan dum man cï bɛ tɔ̈ yen wäär. An abuk bä wäär kan jiëc. Gɔr. Era wä thabu. Era wä ya thabu. Pan wa. Ka cï ga. Jɔl wën wä thabu ni jal ku wa. Ala thïn man thiök, Juet Mathɔn ku jɔl a këdït cɔl Pale. Mïrït. Ai, riɔ̈c nyin ya wala yɔŋ cïn ma naŋ, kën gɔl ya wai, ŋadi. An cie raan lon a wai, an kën kan päk lëŋ nu. An ë cur a jɔr kïc. An ku jal. Rɔŋ Deŋ Mabiöör ca muɔ̈th. Ka bï yöth. Apuɔth Ayaŋ ala thïn yoi de kam yï Juet kën këdït cɔl Paleŋ le. Ayen käk yïr aka cie ke ru. Aiwa. Ayen man, aye raan yïr cie man dɛn, ka cï lëu bï këdä bï guɔ ruöth dhaman. Ku Pale ë ready. Ku Pale ë ready. Ku puɔth arëët. Ku kɔc ku ya ready. Awä ku ŋäär ke yïr, akɔl ë cuɔt. Nyɔk yï Juet aye luel an cï rɔt wɛ̈ɛ̈r thabun, ku ajäl ku ye ŋa ba waak ye Pale bï ŋɛc cop. A wël ke liep ka ka, yïr acie ru. A yïr a riɛl cï kïn kë loi rɔt a jäp ŋɛc. Ye mɛnh woŋ cï, ye ka mur woŋ arëët nɔm ka ye ba ŋa dï. Wa kërɛ ya wai. Nhiëm tɔ̈ nɔm acie kërɛ ya wai. Ëŋ a këth ku. Aka mur woŋ. Aman ë mur woŋ en ke tɔ̈ nɔm. Aye puɔth, apuɔth arëët. Aye puɔth nyɔl. Apuɔth, apuɔth. Yöŋ ba lɛ baai. Ke ya kɔr ba lɛ baai ke raan cɔl Anyaŋ Mabiöör Anyaŋ. Cu muɔ̈th bɛ̈ny. An raan Jale. Wan bï raan Buma cɔl Kolmarek. Ke ya kɔr ba lueel ben ye payam Anyidi. Kën payam Jale. Jël a payam Jale. Tɔ̈ Juet thïn. So, atɔ̈ Juet thïn, atɔ̈ Abuɔt thïn. Pale payam tök. Lakin a jäl bɛ piŋ ë luɛl Pale alɔ ke nɔŋ kɔ̈k ke liu, ku ke payam. Ku raan yuɛ̈r kënë yen raan cɔl Juet, ë Buma. We kɔ̈k payam Anyidi. Kë luɛɛl ke ɣɛn, ɣɛn abï Juet ë guai, ke duɔ̈k bï lueel wään, wɔ wai kɔc cï payam ë wɔ guai. Juet ë Buma. Ku na nɔŋ kɔ̈k kuɔn liu payam ë yic juaar man duɔ̈k ke kënë bï tääu wepiɔ̈ɔ̈th. Ee wɔ bï nyïl, ke wɔ bï nyïl pei. Ë wär ya lueel kënë ɣɛn ë raan cɔl Anyaŋ Mabiöör. Go ke yuïr ya ke piɛth, ya ke miɛt piɔ̈u. Ë pil të wɔ thïn. Yen ke pil ye paan Bor ŋa ye yuïr thïn ëbɛ̈n. So ke ya lueel, yuït abï la tueŋ apiɛth. Bɛ̈n, an mit piɔ̈u ben yï Pale ku jɔl a Juet man yen të wɔ thïn ke wɔ ye kɔc cɔl Abuɔt dït ku Juet, ka dï Kualian. Wɔ payam ke diäk. Ëna ye nyin payam yuɛ̈r ke wɔ ka, wɔ ka nïm Pale. Wɔ diäk. Lakin nyin ë man thiöök ke wan mäth Ajuet Mathɔn dït, aye lueel ɣɛn Mathɔn dït. An cï rɔt ŋɛ ŋadï nɔm. An cï rɔt ŋɛ Buma ke diäŋ nïm. Buma, Marɛɛŋ. Jël a këde cɔl Pianwei. Ku jël a këde cɔl Anyidi. Thɔnta. Ajël Pianwei, ajël Pianwei. Kë lueel ke? Ajël Pol, ajël Pol. An mɔc Pale. An raan cɔl Ban Bɛ̈ɛ̈r. Këdiɛ lueel ke? Ku thii Pale. Acie la puɔ̈r awai. Ajal ala tër Manyɔk. Ca luel wɛ̈tde. An luel wɛ̈tde. Ala Majɔk. Ake jël aka ke jël man kööl. Wär amiöör kï aru. Ayï jɔk awur. Ayï wën Manyaŋ Juk. Ala tër Manyɔk. Ye cɔkde. Payam. Ŋadï, payam Anyidi. Ake thöŋ ŋadï. Buma thian, piŋ wɛ̈tde, Buma thian wei. Raan yuɛ̈r thïn. Apuɔth arëët. Buma thian wei cï raan yuɛ̈r thïn. Apuɔth arëët. Ë cɔl Marɛɛŋ raan tök dï. Ë cuɛi Magɔn ke raan yuɛ̈r, wën ŋa cï kɔc jäl, wën ke raan cï döŋ. Apuɔth. Dun cɔl luel ya cïn kɔc yuɛ̈r. Apuɔth arëët. Ku Ayaŋ atɔ̈. Ayaŋ atɔ̈. Apuɔth arëët. Aloi Malual Cät. Malual Cät en ke wan yï Pale. Acïn raan bɛ̈r cïn awai. Ë raan jam ka nɔŋ kɔn awai, ka cïn raan cïn awai. Apuɔth arëët. Bale la dï rɔɔk. Kɔc diäŋ cï döŋ ke. Bɛ̈t wɛ̈t dɔm de yök de, yï mony wɛ̈tdu. Luel wɛ̈tdu, wɛ̈t raan media. Ya luel? Pale. Ëlä dïrɔɔk. Kɔc diäŋ cï döŋ ke. Ayuɛ̈r. Dï cɔl Mayen Yɔt wei. Kei. Mayen Yɔt wei. Mayen Ateny. Mɛnh Palek. Yaŋ acïn Mayen ben bei. Mɛnh Palek Mayen bäär. Piɔ̈u riääk arëët. Ale cïn Mayɛn bɛ̈n bei. Ayaŋ Ŋɔ̈ɔ̈r Mayɛn. Mayɛn ë mɛnh woŋic, ma mɛnh Palek. Nyarɔ, nyarɔ, calum thura. Calum thura, calum thura. Mayɛn Ayuɛn. Calum thura. Calum thura, thura. Mayɛn Ayuɛn Pale. Alela Pibor Town, Jiɛn Mathɔn, ku Palek Lek. Mayɛn Ayuɛn ka cïn yï Ŋɔ̈ɔ̈r Palek. Mayɛn cam wɔ tɔ̈ Medan Karaba. Piny Bor, Jonglei State. Buk dhiɛl tïŋ ku nɔŋ Jiɛn Mathɔn yeŋa bï bei. Mayɛn cïr piɔ̈u, Mayɛn thɛɛr ɣɔn ë cɔl Mayɛn Rɛɛc Akuak Abuɔdit Pagöl. Adiɛŋdït Alela Pi. Ayaŋ la thïn Mayɛn Ayuɛn. Bɛ̈ɛ̈i bei piny Pale. Abuk dhiɛl piŋ ku nɔŋ Juet yeŋa bï lony. Yurë Ŋɔ̈ɔ̈r Mayɛn Ayuɛn, Mayɛn cam. Buk dhiɛl tïŋ ku yeŋa bï dhiɛl lony Jiɛn Mathɔn. Kuɔl Makeny Kuɔl. Kuɔl Makeny Kuɔl ë mɛnh Aŋakuɛth nɔŋ kɔc cɔl Akuak Buma. Mɛnh Makeny, mɛnh Makeny Kuɔl, mɛnh Akuak Buma. Yeŋö ba lueel? Ë mei kënë. Ë mei pan wënde. Ë mei, ë mei Baidït. Kuɔl Makeny Kuɔl anun aɣɔc ma ku. Panther Manyiël. Panther Manyiël. Panther Manyiël ayɔm. Yäŋ nɔŋ kɔ̈th thɛɛr. Panther Manyiël. Dït cɔl Aɣɔc Gɔ̈k. Wël Manyɔŋ Adöl. Wël Aɣɔc Gɔ̈k ma juny nyan diɛɛr Athia. Panther Manyiël ayɔm. Athun dït Juet Mathɔn. Ayaŋ abï la tiak Juet ke Paleŋ Lek. Wëi ca muɔ̈th në Juet dït ke we. Ayaŋ Ŋɔ̈ɔ̈r Mayɛn. Manuëdït. Raan kum ë raan ë cɔl Wäl Kuɔl Nyɔk. Wäl Kuɔl Nyɔk akämdït Jonglei State. Wäl Kuɔl Nyɔk akäm Jonglei State. Yen ke yen ajuɛɛr bï yur kuum ëkööl kaam ë Paleŋ le ke Juet. Paleŋ dït anyïdï. Wal Kuɔl Nyɔk ke dït yen opportunity bï këdït ë cɔl yur Juet kënë këdït ë cɔl Pale bï kuum. Aya kam bï ta Jonglei State. Ë yï juëc acï ke kuum ë lɔ Yirol bï lɔ kuum Abaŋ payam ke Jalle. Yïr ë thök dɔ̈ɔ̈r ku wala tueŋ jaŋku. Share the video wek kɔc daai Majur Deŋ Jɔk. Ku yak muɔ̈th ku wala tueŋ dɔ̈ɔ̈r. Majuëc dït ke we. Wɔ tɔ piny Bor Medan Karaba. Wal Kuɔl Nyɔk ke yen opportunity bï kum. Nɔm Majuk. Ë dït ë cɔl Akuc Aŋuɔm. Akuc Aŋuɔm, Akuc Aŋuɔm. Lënë Nyuur Akɔl Agɔŋ Magɔt. Na yïr wäär ke pany Majöŋ Pany. Akɔl piny nɔm Akɔl Agɔŋ. Mɛnh dït ë cɔl Wɛ̈ɛ̈r Kök. Ënɔŋ Dɛɛr. Mɛn cam. Ayaŋ Ŋɔ̈ɔ̈r Mɛn Ayen. Ayaŋ acï Pale cï Ŋɔ̈ɔ̈r Mɛn Ayen. Bɛ̈ny Ajuɛɛr Macar Makuic. Wala tueŋ, wala Kuɔl Nyɔk akam bï ta Jonglei State alela. Wala ka kum këdït ë cɔl Yuir Juet Mathɔn kënë Paleŋ le. Mayen Ayen ke bɛ̈ɛ̈i bei lɔŋ Pale. Lɔku tueŋ Majur Deŋ Jɔk. Share the video. Aluel Juet an wïc ba waak Pale. Aluel Pale an wïc ba waak Juet. Kaam cïn Pale yuiir kën guɔ la go thök 2-1. Ku Pale guai 2-1. Ku la Juet Mathɔn kën këdït ë cɔl Nyara. Kën Juet go Juet no 4-3. Akɔk kɔɔr bï waak kedhie. Juɔ̈ɔ̈r Anagɔc. Yo thɔn bɛ̈ɛ̈r ke kum baai ka cï apɛl. Yïr acï Pale Ŋɔ̈ɔ̈r Mayen Ayen ajal kuc nɔŋ Juet Mathɔn bï jal luel ke ŋa. Bï ya Paraɔc Maŋök ka bï jal Ajak Can ma maruf. Ku raan kuum ë Wal Kuɔl Nyɔk. Ku gal adɔm leŋ. Mayen Ayen. Mayen Ayen ë mɛnh Pale. Ayaŋ acï Pale Ŋɔ̈ɔ̈r Mayen Ayen. Paleŋ lek. Mayen Ayen. Acï Pale Ŋɔ̈ɔ̈r Mayen Ayen. Nyal Pale jël ajël maŋ. lɔ thïn Jangu. Sorry for that interruption. Juet ë nɔm riɛl. Ke wal kuɔn. Wäär ɛn ë dï wɛn ë cï riaal. Ku man ɛn cï bɛ̈n. Na nɔŋ kërac, ke bï dïp. Ka diëë raan cä waan wäär maktab yic. Ë raan ë cɔl Dou. Dou, raan ë cɔl Dou. Akam de ya ke. Ake wɛ akam bita Jonglei. Pan Bor County. Aria raan. Ka lëu bï ŋadï, raan alëu bï döŋ. So yen ë cä waan wäär. Wën ke raan ke jam yïn. Yen yïn Dou. Fadhal. Bara bɛ̈ny akam. So wën cï bɛ̈ny ril athör. Thank you so much, Dou. Acäk Juet abɔ̈ ke raan. Jël bale cï yïr baai pɛ̈i bɛ̈i. Ali, Ali, ma ja, ja, ni bara. Buk dhek tïŋ ku Mayen ka cïn ye ŋuɔ̈r. Mayen ayen abuk tïŋ nɔŋ Juet. Raan bɛ dhil aye lui riɛl. Aya par Ɣɔc Maŋuk, ɣɔ̈k nɔ̈k Juba. Ɣɔc Maŋuk ë bɛ̈t. Mayen acï yen apar Ɣɔc Maŋuk. Ayï dut yɔŋ ba lueel. Ɣɔc Maŋuk acï raan bï jal yïn. Ke thɔn dï thel kuac. Yï woi nɔn raan bï bɛ̈i. Mayen ka cie bɛ̈i bei lɔŋ Pale. Ŋa? Mayen ayen. Mayen aniɔk. Puɔth arëët. Ɣɔc Maŋuk. Yïr ë ŋɔ̈ɔ̈r apandun apar. Apar Ɣɔc Maŋuk. Yïr ë ŋɔ̈ɔ̈r apar Ɣɔc Maŋuk. Daai Canada, Australia, ku jɔl a USA, Uganda, Kenya, Bor Town, Ɣɔc Maŋuk. Apar Ɣɔc Maŋuk. Ɣɔc Maŋuk. Apandun apar ë mɛn cït piɔ̈u acä ku jɔŋ Juba. Apar Ɣɔc Maŋuk. Apar Ɣɔc Maŋuk. Para ya lum dua. Mayen Ayiëŋ ku Apar Ɣɔc Maŋuk. Wɔ tɔ̈ piny Bor, Bor Town. Wäl Kuɔl Nyɔk ka ya kam. Wäl Kuɔl Nyɔk ka ya kam. Mayen Ayiëŋ ku Apar Ɣɔc Maŋuk. Wɔ lɔ thïn man thiɔ̈k Apar Ɣɔc Maŋuk ku jɔl a këdït cɔl Apar. Jɔl a këdït cɔl Mayen Ayiëŋ. Wal Kuɔl Nyɔk aya 5. Minit ke 4 nɔŋ keek. Apar Awany Maŋök, ku jɔl a këdït cɔl Mayen Ayen Palek. Mayen ë mɛnh Palek. Anɔŋ këdït cɔl Anyidi Payam. Apar Awany Maŋök Juet Jale. Wek ca muɔ̈th me Juet dït ke we. Däny në dɔ̈ɔ̈r. Wɔ tɔ̈ piny Bor Karaba, në Bor Town, Jonglei State. Däny Australia ke Canada, USA ku jɔl a këdït cɔl Uganda, Kenya, paan Bor Guɔl Yär, Miŋ Kaman ku jɔl a dït cɔl Yerul, Barkadhal ku Awil, ku jɔl a Tony. Ca raan bɔ̈, wal bä gäu, ca raan bɔ̈. Ca raan bɔ̈ de. Juɔ̈r Juet ku jɔl a Paleŋ Lik. Lɔku tueŋ wedhie wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Mayen ku Apar Awany Maŋök. Awany Maŋök ë bɛ̈n. Awany Maŋök ë bɛ̈n. Kɔc kuɔn aa ye clear ke gäär ke piny. Apar wël lok. Apar. Awany Maŋök ala wër nyɔŋ agany. Awany Maŋök ku jɔl a këdït ë cɔl Mayen. Mayen Ayen ku jɔl a Apar Awany Maŋök. Lɔ! Lɔ! Cï Apar acï tuur. Mayen ku Apar Awany Maŋök. Mayen ku Apar, lɔ! Apar lɔ! Apar lɔ! Apar lɔ! Apar lɔ! Cä! Raan thiëëk kïn ariɛl. Awany Maŋök. Awany Maŋök. Apar Awany Maŋök. Mayen ku jɔl a këdït cɔl Awany Maŋök. Acï Apar acï tuur mïth akïn ariɛl. Wal Kuɔl Nyɔk aya 5. Aluel ke döŋ dï ke rou. Döŋ dï ke rou, Mayen Ateny, manë Mayen Ayen. Ku Apar Awany Maŋök, kɔc kuɔn aa ye clear, ku luɛl ke ke clear. Wala tueŋ apiɛth ma Juet dït ke we jaŋku. Majur Deŋ Jɔk me bï riɛɛr arëët Apar Awany Maŋök. Mayen thɔ̈ɔ̈r ku gɔn en ɣäm tiic. Mayen go gɔn bei. Ayaŋ adhiɛc ke lɔ thïn. Aye thɔ̈ɔ̈r tuŋ röth ya riɛɛr arëët. Ku ye ŋɛn kë cï kɔ̈u kë raan abäär arëët. Wal Kuɔl Nyɔk. Mɛn ë dhuɔ̈k ayaŋ thar. Yïr ŋoor Apar Awany Maŋök ku jɔl a Mayen Ayen. Ayaŋ apiɛth ku wala tueŋ dɔ̈ɔ̈r. Wal Kuɔl Nyɔk ke referee. Aluel ke döŋ 2 minute ku bäk kɔc kuɔ ba dhuk thïn akɔ̈l ë cuɔl. Ë clear, thank you so much. Awany Maŋök ë la dhuk. Awany Maŋök ë la dhuk kɔc kuɔ. Apar Awany Maŋök ë la bɛ̈n. Jaŋku Awany Maŋök. Tɔ̈ këdït cɔl Ayun Yɔŋ Biaar Mïrï thɛɛr. Awany Maŋök. Apar Awany Maŋök ë la dhuk. Awut thuɔɔt pilim cï käk jak can. Juet Mathɔn ku Paleŋ Lik. Mayen ë la dhuk. Mɛn ayen la dhuk wek kɔckuɔ. Ɣɔc Maŋök, alɔ wën Nyɔŋ Agany. Adhuk thïn. Ɣɔc Maŋök mɛn ayen. Lɔku thïn Ɣɔc Maŋök. Mayen ku jɔl Apar Ɣɔc Maŋök. Mayen ku Apar. Lɔ. Ca Apar thɔ̈r. Ca Apar thɔ̈r. Ca Apar thɔ̈r. Mayen aca Apar thɔ̈r. Lɔ. Ca Apar thɔ̈r. Ca Apar thɔ̈r. Aca Apar thɔ̈r. Oh, ca Apar guai. Mayen aca Apar guai. Mayen aca Apar guai. Riɛŋ akääc 1-0. Apar Ɣɔc Maŋök. Apandun Apar Ɣɔc Maŋök. Ɣɔc Maŋök. Apar Ɣɔc Maŋök. Apar Ɣɔc Maŋök. Mayen aca Apar acï guai. Riɛŋ akääc 1-0. Wën cï jän diɛɛr athiɛɛn. Man Apar yɔi Maŋök, Maŋök acie lɔi. Puɔth arëët. Dɛ̈k raan duɔ̈ɔ̈r ku cak raan bɔ̈ Majuc akɔ̈l ë cuɔl. Kääc tënë, kääc, kääc. Yï lueel dï? Kë ya lueel aya nyï dï buɔi ke yök tu wak lë mɛn abɔ̈r thïn arëët. Wala raan ku cɔl cïn duëër ku acie daai. Wël nyï kamera. Ku acie daai. Ke raandun acï tɔ. Aba jäl anyï dï buɔi cï ŋu yer. Anyï dï buɔi bï yen, ama anyï dï buɔi. Cie kɔc pei kaar ke. Anyï dï buɔi nɔm cɔl lok raan panan ke panan. Apath arëët. Kɔc tiɛt ka yï kuɔth. Apath arëët. Dɛ̈k bɛ̈n wo wak athabun, ku cak raan bɔ̈, akɔ̈l ë cuɔl. Raan Mathiäŋ Anyɔɔr. Ë ca Apar ka cï raan lëu. Kuma yuɛl atɔ̈ baai. Kuany tɔŋ amuɔl. Nyɔlɛ. Koloko. Aya tabur yï tëde raan ke jɔŋ cin. Wën alem ke thiëër. Lual ke päl thiëër. Alem ke thiëër. Aya alem ke thiëër. Ë babur ë jɔt bɛ̈n. Wam yut wën ya bɛ̈n ya bɛ̈n. Sorry for the moment. What I will tell the rest, it will be either they will accept that I will talk in English. Yeah, you can talk. Acïn kë raan bï yïr. Nyɔŋlei. Nyɔŋlei, Nyɔŋlei, Maduŋ Gɔlaŋ Biur. Hey. Nyɔŋlei. Kakë dhuk cieŋ ku bɛ̈ɛ̈kë. Yaŋ Akääc 1-0. Wal Kuɔl Nyɔk ke Kayaka. Na ye clear, kɔc kuɔ ke luɛl ke clear. Man thiɔ̈k ke ë Bui ke bɛ̈ɛ̈i bei, yen ke raan nɔŋ yuïr ke Deŋ Mabor. Bui ë mɛnh Palek. O wun Deŋ Anyuɔɔn, kuɛɛr raan bï nyïïr lɔ puɔ̈th. Agun ma cï raan rɛɛc. Say hello to nyïïr ke Jiëc Juëc Mathɔn. Panan. Adeŋ Mabor ke bɛ̈ɛ̈i bei, Nyɔŋlei ë dhulë. Deŋ Apiu. Bï cɔl Deŋ Apiu, Deŋ Mabor. Deŋ Mabor ke bɛ̈ɛ̈i bei. Deŋ Mabor ëbɛ̈n. Kënë acï kɔc bï ke yuëër ke juëc kɔ̈k guɔ. Cak raan bɔ̈, cï kɔc bï ke yuëër ke juëc. Cak raan bɔ̈. Deŋ Mabor. Deŋ, Deŋ bär. Matuɔt, Matuɔt, Matuɔt. Na ba ya dir leŋ akɔ̈l abï wä tem wacin kɔp yï. Akɔ̈l abï wä tem wacin kɔp yï. Dek, dek. Ake kɔc yï. Deŋ Mabor. Ai cɔl Buc. 4 minute. Deŋ Mabor. Deŋ jɔ dhuk ciëën ya. Deŋ dï ba dhuk. Ke wɛ̈ɛ̈k, kɔc ke wɛ̈ɛ̈k. Deŋ Mabor ëbɛ̈n. Deŋ Apiu na nyuɔɔn ë Juet. Deŋ Mabor ku jɔl aa këdït ë cɔl Bui. Dɔ̈ɔ̈t. 4 minute. Wal Kuɔl Nyɔk, 4 minute. Deŋ Mabor ku jɔl aa këdït ë cɔl Bui. Ala wën Nyɔk Agany. Deŋ Mabor ku jɔl aa Bui aröt dɔm. Deŋ Mabor ku Bui. Ala dhil. Cï Deŋ acï dɔm kɔɔr. Cï Deŋ Mabor acï dɔm kɔɔr. Yaŋ ala thïn apiɛth. Ee Bui ke mɛnh Palek. Deŋ Mabor ë mɛnh Juet. Juet Mathɔn. Wal Kuɔl Nyɔk aya kam bita Jonglei State. 4 degiga. Yen ke yen keek 4 minute. Wala tueŋ apiɛth. Deŋ Mabor, Deŋ thɔɔr. Deŋ thɔɔr. Deŋ thɔɔr. Deŋ. Lɔ Deŋ thar. Lɔ Deŋ thar. Deŋ guai. Ë Deŋ guai. Ayaŋ ë 1-1. Ayaŋ ë 1-1, Deŋ Mabor guai. Bui ë Deŋ Mabor acï guai. Bui ë Deŋ Mabor guai. Gur many gur. Ayaŋ kääc 1-1. Ayaŋ 1-1. Majuc anyic cïn thɛɛr, acie kërë man. Juën aya guai. Path arëët. Nyɔŋ Alɛi ye bɛ̈n. Nyɔŋ Alɛi ye bɛ̈n. Matuɔɔr dhuɔ̈k ciëën. Du tɛɛr wei dhuɔ̈k ciëën. Yïn apiɛth dhuɔ̈k ciëën. Cïn cï rɔt wuɔ̈c. Ayaŋ kääc 1-1. Juet 1, Palek 1. Wala tueŋ apiɛth karaba. Nyɔŋ Alɛi ke bɛ̈n bei lɔŋ Juet. Deŋ Mabor ë guai Bui. Nyɔŋ Alɛi ka cï Juet lony. Aduŋ Gualaŋ ë Biöör Nyɔŋ Alɛi. Maduk bär, akɔ̈l ë cuɔl, Maduk bär. Nyɔŋ Alɛi. Jäŋdït. Jäŋdït, ayuel, akɔ̈l ë cuɔl, Jäŋ Nyɔŋ Alɛi lɔ medani. Nyɔŋ Alɛi bär. Maduk. Nyɔŋ Alɛi. Nyɔŋ Alɛi. ba lɔɔr medan ë kööl ë cuɔl. Lɔɔr medan ë kööl ë cuɔl. Nyɔŋ lei. Nyɔŋ lei ke bɛ̈n bei. Kuɔl Akut, Palek Kuɔl Akut acï bɛ̈i. Kuɔl Akut, Kuɔl Akut. Ee cɔl Mïri Thɛɛr, Kuɔl Akut Maduŋ Guala. Kuɔl Akut ku jɔl a Maduŋ Guala. Kuɔl Akut ku jɔl a Nyɔŋ Lei. Ala tiak wun Nyɔŋ Agany pi Karaba. Kuɔl Akut Nyɔŋ Lei Maduŋ Guala pi Karaba. Nyɔŋ Lei. Maduk, dale. Yura cie go ya. Athian, ja kɔc ja ke du cin. Nyɔŋ Lei. Man thiɔ̈k ke Kuɔl Akut, kënë Nyɔŋ Lei, Maduk lɔɔr pïïr. Kuɔl Akut ku jɔl a Nyɔŋ Lei. Ala wun Nyɔŋ Agany. Kuɔl Akut ku jɔl a këdït ë cɔl Nyɔŋ Lei. Maduŋ Gualaŋ ku jɔl a Nyɔŋ Lei. Jɔl a Kuɔl Akut. Maduk du wek buth. Du wek buth. Minit ke 3 wäl Kuɔl Nyɔk. Kuɔl Akut ku jɔl a Nyɔŋ Lei. Ala thïn Kuɔl Akut ku Nyɔŋ Lei. Kuɔl Akut ku jɔl a Nyɔŋ Lei. Ala thïn, Maduŋ Gualaŋ. Nyɔŋ Lei ku Kuɔl Akut. Yäŋ akääc 1-1. Ee 3 minute. Nyɔŋ Lei ku Kuɔl Akut.